Witajcie wszyscy. Cieszę się, że zaś się widzimy. Dziśki to zaś będzie Auzdruk i zaś będzie o godaniu i o tym, jak w to godo. I to też, jako ostatnio, będzie taki Auzdruk, który godała moja prababka. I ja też nie wiem, czy kaj indziej taki je, ale ona tak godała. A co godała? A godała, jak ktoś tak godą wiela i tak się powtarzał, ale też tak godą, choby tak opowiadał, nie wiadomo o czym, tak do końca, to ona godała sralis mazgalis, ja tak godo i tak, wiecie, roztomili, do czego to jest, na co to jest tak podane. To jest, jak tak macie, taki ktoś do was dzwoni, nie? Taki choby choba, bo baba co coś przedowo. I on tam zaczyna godać. I godo. Wiecie, bo to je takie fajne, takie gryfne, a takie niezwykłe. I wiecie, i lecą te roztumajte przymiotniki. I tak godo, i godo, i godo. Bez 5 minut i nic. I to je wszystko o niczym. Toż taką godka o niczym to ta moja prababka godała sralis mazgalis. A co tu psychologicznego? Toż wiecie, bo tym, co widział te moje odcinki poprzednie, w którym było o nominalizacjach, to już wiecie, co tu będzie. Że idzie roztomili tak godać, co by bez 5 minut godać i nic nie powiedzieć, nic, co by miało jakiekolwiek znaczenie. I idzie same nominalizacje, czyli takie słowa, które nie mają żadnego znaczenia, ino takie, które ten słuchający im do. I idzie tak godać, że będziecie godali i nic z tego nie wynikło. No jak w to tam jeszcze nie widział, to niech se zobaczy, będzie link w opisie pod tym filmem o tych nominalizacjach. No a to je na co? No na przykład, jako że godała, jak w to chce wam coś sprzedać, nie? I je pełno takich słów, jakie radość, albo gryfne, albo przyjemne, albo jest fajne i takie słowa, to wy se sami roztumili, poradzicie znać znaczenie do tego i każdy ma swoje. I bez tuż się każdemu wydało, że to je do niego. I to lepiej działo, jak to je na przykład reklama, nie? Toż taki ktoś potem chce to bardziej kupić albo coś. No toż takie sralis mazgalis to robią i ludzie, którzy sprzedawają różne rzeczy, i politycy, i rozmaite inne osoby. Takie coś, że godają i nie poradzą nic powiedzieć. Toż tyle dziśki chciała, że wam ino powiedzieć i zaś się pożegnamy. Jako się wam podoba, to tam dajcie ta łapka do góry. No i czymcie się. Pyrsk.